من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. رواه أبو داود والترمذي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Вай шахӀадатан бехкамаш дуьйцуш хьадогӀуш дара. الشرط الثاني, шахӀадати шолгӀа болу бехкам хӀун бу аьлча, اليقين المنافي للشك. Хьо цхьа а шеко йоцуш тийша вийш ву оцу шахӀадато чулоцуш долу хӀуманех. فلا بد أن يؤمن إيمانا جازما بما تدل عليه هذه الكلمة. لا إله إلا الله бохуш долу оцу дашо тӀенисдеш мел долу хӀуманца цхьа а шеко йоцуша цу хӀуманах тийша вийш ву хьо. من أنه لا يستحق العبادة إلا لله تعالى. Лекха волу АллахӀан цхьаьний бен хӀокху бусулба динехь долу Ӏибадат цунна бен дан йиш яц аьлла, хьо даггара цунах тийша вийш ву хьо цхьа а шеко йоцуш. فإن الإيمان, боккъал иймана тийшара, لا يكفي فيه إلا علم اليقين. ТӀаккха и деккъа ийман диллина ву со аьлча тоьуш дац, хьо даггара тийша хьо вацехь, хьайх диллина долу ийманех. لا الظن, хийтар а доцуш хьоьгахь, ولا التردد, я шек вийлар а доцуш, хила а, ца хила а мегаш бохуш долу. Иза а доцуш, даггара тийша вийш ву хьо, оцу ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дашо чу мел лоцуш долу, хӀокху динехь хьан мел догӀуш долу хӀуманаха цхьа а шеко а йоцуша, даггара тийша хила вийш ву хьо, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу оцу хӀумано чу мел лоцуш долу хӀуманна. قال الله تعالى, лекха волу АллахӀа аьлла Къуръан чу, أستعيذ بالله: إنما المؤمنون, боккъал ийман диллина нах. Ийман диллинарш уьш бу-кх боху АллахӀа, الذين آمنوا بالله, шаьш АллахӀица ийман диллина, ورسوله, цуьнан элчанца ийман диллина, ثم لم يرتابوا, цул тӀаьхьа цхьа а шеко а ца бийлина. إنما المؤمنون, шаьш ийман диллинарш хӀорш бен бац аьлла, АллахӀа билгалбаьхна, хьакъастбина уьш. Муьлш бу уьш бен боцурш ийман диллинарш? الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. АллахӀица, цуьнан элчанца ийман диллина, шаьш шек ца бийлинарш аьлла. ХӀоккхахь шеко юхаяьккхина АллахӀа. Ийман диллина волу стага, ша ийман диллина ву бохуш волу стага, цхьа а шеко йоцуш тийша вийш ву оцу шахӀадато чулоцуш долу хӀуманна. وجاهدوا, шаьш жихӀад дина, بأموالهم, шайн даьхнийшица, وأنفسهم, шайн догӀмашца, في سبيل الله, Делан некъа тӀехь. أولئك هم الصادقون, уьш бу-кх бакъберш боху АллахӀа. فمن كان غير جازم في إيمانه بمدلول هذه الكلمة أو كان شاكا مرتابا أو متوقفا في ذلك لم تنفعه هذه الكلمة شيئا. Ша даггара хадам беш тешна воцуш волу стаг хӀокху дашо, шахӀадато чулоцуш долу хӀуманах, ша даггара тешна воцуш волу стаг, ша шеконгахь волуш волу стаг, я хила а, ца хила а мега, билггал ца хаьа суна бохуш, юхаветталуш волу стага, цо ша мел чӀогӀа бусулба стаг ву, ша ла илахӀа иллаллахӀ бохуш ма ву бахарха, цу ла илахӀа иллаллахӀо цунна пайда бийр бац, цо чулоцуш долу хӀуманех и даггара тийша вацахь. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.